I awor, partisipá ku nos na e orashon di e Hoguera Santu di e Diferensia, den preparashon pa bai Tèmpel di Salomon na Brasil. Un réplika di e konstrukshon mas importante deskribí den Beibel. Un proyekto sin presedente. Un espasio sagrado pa tur esnan ku ta buska kontakto direkto ku e Kreador. Esaki ta e Tèmpel di Salomon. Mester a hasi un estudio profundo pa mantené e identidat di e proyekto di e époka. A pensa riba kada detaye pa e hendenan por rebibá e tempunan di Beibel. Ora drenta e porta grandioso aki, henter e ambiente interno ta mustra e santidat na e Dios bibu. La experiencia ha sido extraordinaria, ha sido desde el momento en que entré al, al Templo de Salomón, es una belleza muy, muy eh, que sobrepasa las expectativas. Desde el momento en que entras eh, es una paz increíble, es un lugar que fue creado especialmente para poder tener ese, ese, esa intimidad con Dios, eh, exhala el Espíritu Santo. Entonces, la verdad es, ha sido una experiencia para mí inolvidable, nunca se me va a olvidar. Tur kos aki tin proporshonnan gigantesko. E tamaño di e pas no ta diferente, ku ta notabel ora bo drenta e santuario aki. Fue una experiencia maravillosa, fue una transformación total y, y se siente inmediatamente el Espíritu, el Espíritu de Dios y no sé, no te lo podría explicar. Es algo inexplicable que solamente viniendo a vivirlo se puede dar uno cuenta de la transformación. Pero es algo, algo totalmente muy, muy bonito. Bo por a bishitá hopi lugá bunita i grandioso na mundu, pero nada ta kompará ku loke ta sosodé ora bo drenta e lugá santu aki, e úniko obra di mundu kaminda e arkitèkt ta Dios. Den desèmber e hogera santu di e diferensia na e tèmpel di Salomon. Felis anochi pueblo di Dios, ku Spiritu Santu awe anochi por duna bo forsa, viktoria i bendishon. Nos ta buskando e diferensia i e kampaña di Israel aki ta bai tuma lugá den e tèmpel di Salomon. Riba e altar di e tèmpel nos ta bai manda nos petishonnan. Nos ta bai pidi Dios e kambio, e diferensia ku el a primintí den su Palabra. I nos ta bai sirbi nos Dios ku nos bida, nos ta bai sirbi nos Dios ku nos sakrifisionan riba e altar. Hopi hende ta puntra nos, Di ki diferensia Dios ta bisa? Di ki diferensia boso ta bisa den e kampaña aki? Awe nos tabata meditá riba un palabra ku Moisés a papia ku Dios na e buki di Éksodo, kapítulo 33. Mi ke pa boso lesa ku mi loke ta pará skirbí den Éksodo kapítulo 33 e versíkulo 14. I el a bisa, Mi presensia lo bai ku bo, i lo mi duna bo sosiegu. Wak mi, por fabor. Dios aki ta papia ku Moisés ku e ta bai manda su presensia, e ta bai huntu kuné pa dun'é sosiegu. Pasobra Moisés mes tabata pidi Dios pa su presensia bin kuné i ku e pueblo. Pasobra Moisés no tabata ke bai dilanti sin e presensia di Dios kompañ'é. Pero ban lesa e bersíkulo 15 pa nos komprondé mihó. Anto Moisés a bis'é, Si bo presensia. Si bo presensia no ta bai ku nos, no hiba nos for djakinan. Anto Moisés tabata papia ku Dios ku si su presensia no tabata bai kuné i ku e pueblo, e no tabata bai move su mes for di einan. El a bisa, Nos no ta bai sali for djakinan si bo presensia no ta ku bo. Awor, dikon Moisés tabata ke hopi e presensia di Dios ku nan den e kaminata ei? Nos ta bai komprondé na e versíkulo diesseis, ora ta bisa, Moisés sigui papia, Pasobra kon por ta konosí anto ku mi a haña grasia den bo bista, ami i bo pueblo? Si no ta pasobra abo ta bai ku nos, asina nos, pone atenshon, asina nos, ami i bo pueblo, lo keda distinguí for di tur otro pueblo ku ta riba e superfisio di tera. Moisés el a papia Kon mi por sa, kon mi por sa ku mi a haña grasia den bo bista, Señor? Kon mi ta bai sa esei, si bo presensia no ta ku nos? Pasobra ami i bo pueblo solamente lo keda distinguí for di tur otro pueblonan ku ta biba riba superfisio di e tera, si bo presensia ta ku nos. Mira ki interesante e Palabra di Dios. Moisés tabata pidi Dios su presensia pa mustra e diferensia ku tabata eksistí kuné den su bida i e pueblo di Israel, e diferensia di tur e otro pueblonan ku tabata biba riba e superfisio di tera. Pasobra, shonnan, e úniko manera Di nos bida, di bo bida ta diferente di e bida di esnan ku no ta kere na Dios, di e bida di hende ku no ta buska di Dios, di e bida di un hende ku no ta kere na Dios. Ta ora e presensia di Dios, e Spiritu Santu ta den bo bida. Mira, Moisés el a bisa, Ami i bo pueblo lo keda distinguí, lo keda distinguí. Di tur e otro pueblonan. Mira, solamente e presencia di Dios den e bida di Moisés, den e bida di e pueblo, tabata trece e diferencia. Pasobra, si e presencia di Dios no tabata cu nan, e pueblo di Israel i Moisés tabata tin e mesun bida cu e pueblonan. Con? Con persona por tin un bida diferente si Dios su presencia no ta den nan bida? Con persona por tene un curason diferente, un carácter diferente, un matrimonio diferente, yunan diferente, un salud diferente, bida financiero diferente, tur sentidonan di nan bida diferente, sin e presencia di Dios? Ora nos ta papia di e diferensia, shonnan, nos ta papia di un diferensia ku ta kuminsá paden. Si no ta kuminsá paden, no por mira e persona e diferensia di parti di pafó. P'esei, esnan ku a subi riba e altar di nos iglesia disidí kaba di sakrifiká loke Dios ta pidi nan di pone nan bida na forma di un sakrifisio riba e altar. Bo sa pakiko? Pa buska den Dios e diferensia. Mi ta bai lesa atrobe e versíkulo dieseis pasobra por ta bo no ta komprondé mi papiamentu, pero bo ta komprondé e Palabra di Dios, loke ta pará skirbí, Éksodo 33, dieseis, Pasobra kon por ta konosí anto Ku mi a haña grasia den bo bista, ami i bo pueblo, sino ta pasobra abo ta bai ku nos. Asina nos, ami i bo pueblo, pone atenshon, ami i bo pueblo lo keda distinguí for di tur otro pueblo ku ta riba e superfisio di tera. E presensia di Dios tabata mustra e diferensia di e pueblo ku tabata sirbi Dios. di e otro pueblonan ku no tabata sirbi Dios. P'esei, e kampaña aki nos ta bai ku siguransa i fe pidi Dios e diferensia, i Dios for di shelu e sa kiko nos ta bai pidi i e sa e diferensia ku e mester hasi den nos bida, den e bida di su pueblo. Aki mi tin e buki di e hustunan. E hustunan ta e pueblo ku ta kere, e pueblo ku ta kere ku loke ta pará skirbí over di e diferensia mester sosodé den nan bida. I nan a subi kaba riba e altá, disidí di sakrifiká dilanti di Dios riba e altar, un manera di sirbi Dios ku nan bida, ku nan sakrifisio. Awor, E úniko manera di komprová si ora Dios ta drenta den e bida di un hende pa medio di un sakrifisio total, e bida di un persona ta wòrdu kambiá. Ban wak awor e testimonio aki di e persona aki ku ora el a pone nan bida komo un sakrifisio riba e altar, Dios a hasi e diferensia. Yo tenía problemas de vicios, tenía problemas de alcoholismo, tenía problemas drogadicción, tenía problemas con la cocaína, marihuana, tiner, resistol 5000. Yo me ponía tan mal porque combinaba tanto el alcohol como la droga que me desquiciaba totalmente a grado de dejar de, dejar de dejar sin comer a mi familia, al grado de gastarme todo lo que yo ganaba. Llegaba a mi casa sin dinero, mi familia pasaba hambres, pasaba necesidades, no teníamos dinero para comer. No había, no había nada en el refrigerador, no había nada para cocinar. Recuerdo que ese día yo le hablé a mi suegra y le dije, suegra, yo no tengo nada para comer, ¿me puede usted invitar? Y ya ella me decía, incluso mi suegra me decía, ya deja a, a mi hijo, él no te está dando buena vida, él te está maltratando mucho. Pero sin embargo, pues yo lo quería, yo no quería separarme de él, pero yo ya, ya estaba con, con un rencor, con un odio hacia mi esposo, que yo ya le decía, ¿sabes qué? Ya no quiero nada contigo, yo ya no quiero vivir contigo, es mejor que nos separemos. Mucho tiempo maltraté a mi esposa por lo mismo de que ella me, me, me exigía, me pedía, yo me enojaba, gritaba, golpeaba, a tal grado que fue mi, mi locura total que, que un día ella cocinando, yo la levantaba 2, 3, 4 de la mañana para que ella cocinara para mí. A tal grado que una vez ella cocinando con el aceite caliente, yo se lo aventé encima. Había ocasiones que yo me iba con otras mujeres, no llegaba a mi casa en un día. Mi esposa me reclamaba porque yo llegaba en esas condiciones. Yo me molestaba, yo quería matarla, dormía con el cuchillo debajo de la cama, pensando en cualquier momento matarla, poder deshacerme de ella para yo vivir una vida loca, una vida desenfrenada. A tal grado también llegué que le, le incendié la casa. Mi esposo estaba tan alterado, era tan agresivo, que él llegó a, a golpearme con 9 meses de embarazo. Él me en la cabeza, me tiró al piso, caí de panza y me arrastró de los cabellos. Al otro día, él tampoco no se acordaba de lo que había hecho, lo que había pasado. Él me pedía perdón. Siempre que sucedía algo drástico, él siempre me pedía perdón de rodillas. Él decía, ya no lo voy a volver a hacer, esta es la última vez. Yo tenía ese deseo de cambiar, pero era más fuerte el, el tener dinero y poder comprar alcohol, poder comprar droga. Yo veía mi casa totalmente destruida, mis muebles, todos destrozados. Mi familia toda deshecha, yo lloraba, yo lloraba, decía, yo quiero cambiar, yo quiero cambiar, me sentía mal, me sentía triste, me sentía deprimido, me sentía muy mal. Cuando yo llego al templo de los milagros, yo escucho hablar de la hoguera santa, de un sacrificio. Entonces yo creí, puse mi vida, puse mi fuerza, puse mi fe y confiando en un Dios vivo que Él iba a transformar mi vida. Y poco a poco, cuando yo me di cuenta, ya no, ya no necesitaba del alcohol. Yo continúo participando de las reuniones, de la hoguera santa. Yo me sentía más tranquilo, me sentía más en paz, quería estar más tiempo con mi familia, cosa que nunca yo había hecho. El día de hoy, el Espíritu Santo ha hecho la diferencia en mi vida. Ya no soy agresivo, ya no grito, se acabaron los golpes. El Espíritu Santo hizo la labor más maravillosa en la vida de mi esposo. Se volvió un hombre respetuoso, amoroso. Se ve reflejado la labor de Dios, la obra de Dios se ve reflejada en, en la persona de mi esposo. Él ya no me golpea, ya no me grita, ya no nos falta el alimento, gracias a Dios. Todo ha cambiado, él ha cambiado bastante. Él cambió totalmente, se transformó en otra persona. Hoy yo tengo un matrimonio bendecido donde hay confianza, donde hay amor, donde hay paz, tranquilidad. Yo cuido de ella. Hoy yo tengo una academia de baile bendecido, va mucha gente. Hoy salimos de vacaciones, puedo proveer a mi familia de todo lo que necesita. Salimos a los lugares que nosotros queremos, comemos lo que nosotros queremos y mi mayor conquista ha sido el Espíritu Santo. El Espíritu Santo para mí es tenerlo todo, es el mayor tesoro, es lo mayor que yo he podido recibir en mi vida. El Espíritu Santo es mi fuerza, es mi fortaleza, es mi vida, es mi día a día. El altar es el lugar que acepta a todos los que se aproximan a él. Independientemente del color, raza, sexo, pobres o ricos, cultos o incultos. A pesar de esto, el altar revela la verdadera intención del corazón. Como tribunal del Altísimo, el altar separa los falsos de los verdaderos, la cizaña del trigo, las cabras de las ovejas. El Señor Jesús habló sobre esto diciendo, No todo el que me dice Señor, Señor, entrará en el reino de los cielos, sino al que hace la voluntad de mi Padre que está en los cielos. Muchos se acercan al altar y se arrodillan, lloran, gritan, pero cuando salen de allí siguen viviendo en el pecado. Mira el ejemplo de Zaqueo. Él siguió los pasos de Abraham. Dejó todo atrás y obedeció la voz de la fe en la palabra de Dios. Lo mismo ha acontecido con muchos que vivían en la criminalidad. Eran considerados la escoria de la sociedad y casos perdidos para todos. Pero en una esquina oscura de una celda, doblaron sus rodillas e hicieron de aquel lugar un altar y clamaron al Señor Jesucristo y rindieron sus vidas por completo. Recibieron el bautismo con el Espíritu Santo y hoy también son herederos de Abraham. Los ojos del altar ven de manera muy diferente a los ojos de este mundo. El altar es para todos, pero el único idioma que él entiende es el del sacrificio total, incluyendo los pecados. Ta momento di orashon ban papia ku Dios. Señor mi Tata, mi Dios y Rey, ta pasobra mi Tata, nos ta busca Bo Jesus. Nos ta nos ta kere cu e mesun Dios di ayera ta e mesun Dios di awe. Ora nos ta scucha mi Tata cu Moisés tabata pidi Bo di un manera fuerte Bo presencia, pasobra Moisés tabata sa cu si e tabata cana riba tera sin Bo presencia, E tabata e mesun hende, e mes cosa cu hende cu no tabata kere den bo, cu tabata biba mi tata un bida desordená, descontrolá. Mi Señor, asina tin hopi hende awor aki cu tin un bida mi tata desordená y nan ta pensa cu e bida ei ta E bida ku Señor a primintí. Nan ta pensa ku esei ta un kastigu. Nan no tin pas, nan no tin felisidat, nan no tin famia, e matrimonio na suela, yunan perdí den e bisio, e kurpa kibrá ku tur ku hopi malesanan, un bida mará den e bida finansero, un persona mi tata ku odio, ku e kurason rabiá i e ta pensa. Ku esei ta un kastigu òf ta te su destino, pero no ta bèrdat. Si tin un promesa, mi Señor, un promesa pa hasi mi Tata e diferensia, anto nos ta bai buska e kumplimentu di e promesa aki. Ah, mi Señor, p'esei nos ta uní akinan, p'esei nos tabata awe na bo kas, partisipando di e Santa Sena, p'esei nos ta reuní awor aki ku un pueblo mi Tata ku si ta kere, ku si mester di e diferensia i nan ta bai buska esei mi Tata riba bo altar. Ami sa ku e altar ta komprondé solamente e idioma di e sakrifisio mi Tata. E altar ta risibí esnan ku tin un kurason sinsero. Sero, ku tin e kurason berdadero, i a yega e momento pa bo pueblo wak e diferensia. Nos mester di e diferensia ku ta pará skirbí na bo Palabra. No ta e diferensia di e parti di pafó so, no, ta un diferensia total den e mente, kurason, e alma, e manera di pensa, e manera di Papia, ora nan ta yega na casa, ora nan ta yega na trabou, ora nan ta yega na iglesia, tur caminda cu nan ta bai, e pueblonan ta bai wak cu tin algo diferente den e bida di e persona ei, algo diferente cu no ta bin di iglesia, algo diferente cu no ta bin di pastor. Algu diferente ku ta bin for di altar, ku ta bin di shelu. Ah, mi Dios! Bendishoná e hustunan. Bendishoná, mi Tata, kada nomber ku ta akinan. Fortalesé, mi Tata, e fe, e kurason di e hustunan ku ta konfia na Bo Palabra. E úniko fe, e úniko konfiansa ku nos tin ta na Bo, o Dios. Anto aseptá nos orashon i fortalesé, duna forsa na Bo pueblo, e pueblo ku ke e diferensia. Ta esei mi ta pidi Bo, den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn i amèn. God created man to abide within him, but his desires separate him from the altar. God's initial plan was abandoned by this world. It's harder day by day to find a righteous heart, hedged by many voices. He fell into a snare and no longer reflected God's image in his life. For which is greater, the gold or the altar? The outcome of your choice defines who you will become. For which I esei ta e pregunta, kua ta mas importante pa bo? E oro òf e altar? Pa esnan ku ta kere, pa esnan ku ta sirbi Dios ku nan bida, e altar ta mas importante. Nos ta bai mustra pa nos Dios e luna di desèmber aki, den e promé fecha, 12 di desèmber, nos ta bai subi altar i mustra ku nos sakrifisio, ku nos bida, ku e altar ta importante pa nos. Di manera Moisés, el a supliká Dios su presensia, e presensia di Dios tabata e garantia di un bida diferente pa Moisés. Nos tambe ta bai subi riba e altar pa pidi Dios e diferensia. I e diferensia ta bin ku su presensia, ku Spiritu Santu i e kambio di kurason, di karáter, di komportashon. Mener, señora, ora bo tin e diferensia di Dios den bo bida, tur kaminda ku bo ta bai, tur hende ta bai sa ku Dios ta ku bo. Nan ta bai wak esei den bo bida, pa e gloria di Dios. Amèn. Si bo ta bisa, Pastor, mi ke partisipá di e kampaña. Anto si bo ke, kiko bo ta hasi einan? Sali for di bo kas, bin na kas di Dios mañan mes. Subi riba e altar, hasi ku Dios un pakto. Bin djabièrnè, bin djadumingu, ku ta e djadumingu di e pas. Si bo ke e diferensia, na kas sintá di brasa krusá, diferensia no ta sosodé. Tur hende ku a duna testimonio nan a bisa, M'a subi riba e altar i m'a entregá mi bida komo un sakrifisio, loke Dios a pidi mi m'a pon'é, i awor nan ta duna testimonio. Na kas di brasa krusá, ku pia pa riba, no, e kambio no ta bin. E diferensia ta bin ora nos ta hasi nos parti i Dios ta hasi su parti. Mañan nos ta bèk ku nos sklamashon, ku nos klamor, ku nos orashon. Felis anochi, Dios bendishoná bo. The fateful day is coming, the Lord Jesus will return. Ora tèmpel di Salomon tabata na Israel pa kasi kuatershen aña, e tabata un prenda di korona na Jerusalèm i e sentro di adorashon na Señor. Kasi mitar di e skrituranan den Tèstamènt Bieu tabata durante tempu ku e tèmpel di Salomon tabata riba pia ainda. E echo di komprondé e nifikashon di su historia i diseño por agregá e referensha di un hende na Todopoderoso. Kiko ta e nifikashon di e tèmpel di Salomon? Salomon a hiba henter e asamblea di Israel na orashon notando ku e konstrukshon di e tèmpel tabata representá e kumplimentu di e promesa di Dios na David i dedikando e tèmpel komo lugá di orashon i rekonsiliashon pa e pueblo di Israel i pa e stranheronan ku ta biba na Israel tene un enkuentro berdadero ku e Dios di Israel. Kiko e tèmpel di Salomon ta representá? E presensia di Dios den e tèmpel aki ta uni ser humano ku e dibino i pèrmití e ser humano di interaktuá ku Dios pa medio di adorashon. Tambe el a sende e fe den e pueblo di Dios, kreando konsenshi di sumishon, rèspèt pa loke ta santu i temor di Señor. Awe, e tèmpel di Salomon ta inspirá e mesun propósitonan ku esun anterior, spièrta e fe di e pueblo den e Dios bibu. Na yüli 2010 e obra grandi a kuminsá. Kuater aña despues, na 2014, e idea ei a bira un realidat. Despues di su inougurashon, miónes di hendenan rònt mundu a wòrdu bon biní. Nan a wòrdu librá di nan aflikshonnan i nan a siña ku pa medio di fe nos por alkansá resultadonan ekstraordinario. I ta na e lugá aki, kaminda hopi a testifiká e poder di Dios, nos lo tin nos siguiente kampaña di Israel. Aki bo tin e oportunidat di manda bo petishon di orashon na e mesun lugá, pasobra ta pará skirbí. Awor, mi wowo lo ta habrí i mi orea atento na e orashon hasí den e lugá aki. Pastornan i obispunan rònt mundu lo hasi orashon na e lugá aki i determiná e transformashon di bo bida. E kampaña di Israel na e Tèmpel di Salomon, e oportunidat pa bo bira e propio bendishon. God created man to abide within him.